Ko ado kopi Brondiang. Ko ado kopi batang, eh. Ndri, ko ado kopi suak. Alun maminum lai angek baru yo. Pasan dari tadi, panitia kan tadi pasan ka bakeh IKS, yo heran luak jo Datuak Karondo ko yo, IKS. Kalau urang Solok nan barendang, yo nan lagu baliau jo nan kalua. Tibo di siko guru pakai kotak, ndak tadanga baliau mintak lagu tu. Lah tibo kopi di meja Datuak Karondo, tarimo kasih panitia, elok panitia ko yo. Esok lah tahu aja ko. Ha, ha, hei. Dari tuan rumah malalui Charlie lagu Rumah Panjang Putra Suayan kan bujur, cuma sekedar batanyo ka bakeh Datuak Karondo. Bunyi kabanyo urang Solok masuak rumah sakik tu, alah tu silau ka rumah sakik yo. Ah, sakik jo tu, Tuak. Cuma sabalum kato bajawek ka bakeh Charlie, gua batanyo ciek, nan pitih baparang-parangan ka kotak ko, lah dak pitih riko nan babian dek Charlie ko? Kalau itu, tak paralu Charlie tanyoan ka bakeh Datuak Karondo. Lah baliak Datuak Karondo manyilau, yo. bagus. Indak tahu anak, nan nampak kalah nikah jo urang subarang aia tu, yo. Batanyo Candi kabake Mak Gus ciek, yo. Lah nikah jo urang subarang aia, manjadi apak anak ayam kini ko atau manjadi apak ayam mangatian manambo? Izin informasi, Mak Gus. Yalah, kito tinggalkan ka lagu Sanggam Gadang dari Lubagai.